Aijja yó hál hál yó tuñí bekkún saái siti buzí sinti baade nizor koumoré kissú hoibálla Allar modolla házir óiye baade ókkol añí honó oinno koumoré hoiddé no, añáttu oinno koumoré hoibár hók nái. Lekin ziyán dekír yían hoiddé. Kena gorí ficcá zai añára. Yar age Kula Damagar Antonio Guterres de asé Bangladecór maze doura goijjé, visit goijjé, Rohingya refugee camp or maze visit goijjé, Rohingyar fúañti ruza raikké, Rohingyar fúañti iftar goijjé. Ére ekkán ibá hotá hoiyé, ki hoiyé de? Hoiyé añára Mog bagi ókkol loiyóre hotá hoiyúm. Tará Mog bagi no hoór uá. Arkan Army loiyóre añára hotá hoiyúm. Izzot gorí hoór, Arkan Army loi añára hotá hoiyúm. Mani Rohingya repatriation or babote, Arkanor motale zedún gorá foré, ín bekkún lofzó ibá maze goillé. Añára Mog bagi loi hotá hoiyúm hoiyé de, yíanor bútore beci lamba maáni ókkol asé. Almuhim añí duburo no zai. Guterres e endilla ekkán hotá hoi giyé goi. Yían zaigói baade ki ói aiccé? Amerikattu, Amerikar dui nombor kakuye uji cók de asé, Dhakar maze ibá zaiyóre, hásaton Doktor Muhammad Yunus hókumotor tole, Bangladecór armyr zin boro ókkol asé, ehón to Bangladecór maze Doktor Yunus sáb de asé, tamada óile óiba yai tamada, kempor ali. Ibáre honó decóitta ókkole bút diyé de banaiyé de no bút diyóre. Ibá nize baze honó honó kessú gorí no faribó. Kiyólla ibáre decóitta ókkole banaiyé de no. Yar age yó hoilam, ehóno hoidde bái, onora buzíbar hotá yián. Ibár mone icca mozin kessú gorí no fare. Hotá hoiyé de bekkún army ókkolor. Army ibá hár? Indiyar. Beçi dái óiye de, íbaye army hín loi uddúa Bangladecór loi India loi ekkán agreement gorí óiye de hín fúinno falla onora. Buzízone? Óde óde kanun hínore Doktor Yunus sábottu gorí za foré. Kiyólla hín Doktor Yunus sábe banaiyé de no, banai no faribó íbaye. Íbare de asé, public e bút diyóre banaiyé de no. Public ore, public e bút diyóre banaiyé de no hísabe íba kanun hínore báñgi no fare. Íbattu kanun hín beçi bó dail óiyo, íbar kanunore hemayot gorí za foré de. Ei hísabe Doktor Yunus sábe de asé Antonio Guterres loi dol ói hotábatta hoiyé refugee, Rohingya refugee camp or maze giyé, wagaira wagaira añára dekí de Doktor Yunus sábe gorédde mala ín bekkún no, no. Ei bekkún beçi bói gorí dide kanunor uore íbattu gorí za foré de, kanun hínore beçai, Doktor Yunus sábe báñgi no fare hísabe íbattu gorí za foré. Tóile Doktor Yunus sábor fúañti Antonio Guterres ekkán hotá hoiyé de. Onora, añára Mog bagi loi ókkole, Mog bagi loi hotábatta hoiyúm hoódde yíanor uore de asé. Te adda to Amerika de asé, Bangladecór Dhakar maze de asé, armyr zin prodhan ókkol asé, tarár loi hotábatta hoi. Te ehón ki óiye hoilé, Bangladecór Teknaf elakat, Koksbazar elakar maze Amerika de asé adda loibo. Adda yíanot táki de asé, Mog bagi ókkolore modot goríbo, Mog bagire modot goráibo de háddi. Bangladecór dhoóñr dhoóñr tengma tengí ókkol tinnúar nam loiyé. Ziín añí yar age hoi felaiyí, bekkún ham hítarar. Bangladecór tinnúa dhoóñr dhoóñr tengma ókkolor, tengí ókkolor nam loiyé de hín Bangladecór mani army ókkol. Dec hítarar hátor maze. Kanun hítarar hátor maze. Kanun hín hone banai di giyé, beçi dái óiye de íbaye Indiyar mata hátor maze boinné de kanun hín Doktor Yunusor dadaye uddúa báñgi no faribo kanun hín, buijjó né? Hé mozin gorí aiyé de. Tóile enti Amerika izotor maze, Teknafor maze zaiyóre, Bangladecór yían maze adda loibo. Yíantu táki Bangladecór army hín diyóre Mog bagire modot goráibo. Mog bagire modot goríbo. Tóile ítara Mog bagi larái goríbo de hár loi, military loi. Military de Arkanot nái. Military de Arkanot no táile ya onorattú ekkán báfa foredde. Amerikaye Bangladecór army diyóre Mog bagire modot gorí hare maribólla átiyar ín dedde. Sáaijjo modot Mog bagire gorédde Amerikaye ín hare maribólla, military de nái. Amerikar yar age añí hoilam de, zar zar moslahat tattú tattú, zar zar moksod tattú tattú. Tóile Amerikar moslahare hásil goríbolla bóliyore honó military de daiyo, military de honó mara no forer, maribó de hare? Sinore. Sinare maraibo de yián Sinaye dhar de. Sinare maribó de yián Amerikaye, iín bekkúnore loi, India loi, Amerika loi, Bangladecór army di, Mog bagire ta maraibo de hare? Nam óibo de Mog bagir, maraibo de ítara. Amerika, India, Bangladecór army, iínor di mara faibó de Amerikaye, Sinaye tháar faiyé, Sinaye ki át budi sai táibo niya? Te Sinaye ki goijjé só ehón? Sinaye nize baze Bangladecór maze aiyóre, Bangladecór Jamaate Islam loiyóre de asé dehá goijjé, mocuwara goijjé, mitin goijjé, héçe ki hoiyé? Ruáingga ókkolóre de asé ekkán alek goríyore piyeni diya foribó, zen ziyánor maze tará azadir sáñte soli fare. Yián hone goilló de Sinaye aiyóre Bangladecór loiyóre. E Bangladecór zibá party, powerful party asé, Jamaat Islam hoó de íba loi. Te yar age onora añára bekkúne hoi fari Bangladecór maze duwá tinnwá party asé, zen powerful party, uggwá óilde Awami League party, ar uggwá óilde BNP party. Eçe búçor maze de asé, borabor óileyo, tará dini party borabor táileyo, mazóttu de Jamaate Islame zikká bút de, íba ziti zagói dibo. Ei hísabe Jamaate Islami uggwá dhoóñr party Bangladecór maze. Íba ziyán sai yián ówa foribó hámaká. 1000 moto bút faileyo, BNP faileyo, Awami League faileyo, itará zikká bút de ikká zitibo dibo. Ei hísabe Jamaate Islam uggwá powerful party Bangladecór maze. Te íbaye Jamaate Islame de asé hórkot inore bekkúnore buzí fari. Itará ki goijjé? Sinar loi hát goijjé. Aijja fúnidde amotto Sinar fúañti Yurop country asé. Yurop mamalik ó asé. Yurop mamalik ó Sinar fúañti asé. To tar mani Jamaat Islamor fúañti asé de yián dehá zar. Tóile Bangladecór army e gorédde Amerikare hátot loi, ostoro bistoro Indiyare hátot loi, Mog bagire diyóre de asé, Sinare maribálla. Sinaye de asé, bahádur morot ówa. Bangladecór maze te nize baze zai. Jamaat Islam loi zate hotábattára hoi aite ham fa kule ham duniyare hoi aite hondilla. Añí Arkanor maze endilla ekkán PNA banai diyum, ziyánor maze Ruáingar azadi, Ruáingar azadi. Dec alek noóileyo Ruáingar azadi hoódde, PNA hoódde yián azadi goijjé, azad gorí diyé mane. Tóile buzá zadde yián ki, har andare bone Sinar andare. Yián hone goráibo de? Bangladecór party, zenne powerful party asé, Jamaat Islami hare loi, héçe Yurop, Sinar fúañti Yurop country asé. Hotá buijjó né? Tóile ebar buzó, ó Ruáingga ókkol. Añára Ruáingga koum de tobah de borbad ói giyé goi. Añára de asé muúmikká ar cánti faibar endilla bicí Allah Allah hom. Bicí hom, Allar bicí rahámot óile. Endilla Ruáingga ókkol cántir lot faibo de, azadir lot faibo de. Ehón ne, eçé ziba game soler. Sinar loi de Amerika loi. Buzón né, itarar fúañti join óiye hon hon dec dehór. E duwá game ibar doladoli maze Ruáingga asé de no uri zaibo, hon lage, motto lage. Lekin Ruáingga to añára borbad ói giyé goi. Ehón baki roiyé de, honnúa hoi faro né, Bangladec. Bangladecór maze military hókumote, military army ziín gorér Amerikare loiyóre, iínor maze dekídde Bangladec tobah óibo muúmikká zai. Ruáingga dóilla rasta rasta dorba dorba óibo, hás gorí Sitang elakar e Bangladeci báiyain, Bangali báiyain dekídde añí. Onorá buzít faro hotá yián. Bangladecór maze ehón dui party ói giyé dehóra. Army, Bangladecór army, military party ye Amerikar fúañti sáñt diyóre de asé, military re maraibar, e mani bahana loi, Mog bagire modot di, Sinare maribálla golér de, Arkanot. Yián Sinaye tháar faiyé. Sinaye de asé Bangladec, ódode Bangladecór party. Jamaat Islamore loiyóre de asé, onti Yurop country loiyóre de asé, Yurupore loiyóre de asé, Ruáinggare de asé, ekkán azadir PNA banai dibolla toiyar ói giyé goi. Ziyán yar age Amerikaye no hoódde. Amerikaye ziyán sar yiánor maze Ruáinggar bálair hotá no hoiyé to. Ruáinggare repatriation Mog bagir átot dibar hotá aiccé de. Ruáinggar ekkán azad, Ruáinggar ekkán hók, Ruáinggar ekkán giya da, tará ziyán hári loi félaiye. Zalem ókkole, British ókkole yián wafes dibar hotá no hoó Amerikaye. Bangladece Amerikar modot loi India ye de asé Amerikar iya loiyóre Bangladecór maze zaga lodde. Hé, hotá uán no hoiyé to, Ruáinggar ekkán azadi, ekkán PNA banai dibolla hotá yián no hoó, ziyán Sinaye hoór, Jamaat Islame hoór, buzón né? Ente Amerikaye ki hoiyé de? Mog bagir hátor maze Ruáinggare tuli dibolla hoiyé de. Tóile Ruáingga ya duk faiyé de, tuáñra dobol duk faibálla muúmikká zai. Ruáinggar azadi no sai tará. Jamaat Islame Sinar hátot loi, Sinaye de asé Jamaat Islamor hátot loi, ar de Yurupor hátot loi. Ziyán gorí zar, añí buzí de yián maze tará successful óibo de. Yián óibo de, Ruáinggalla behétor óibo de yián. Baki Allar átor hotá, gaibor Allah bade honikka no zane, añí buzí de behétor óibo de yián. Ruáinggalla behétor óibo de yián. Amerika, Bangladec, ya Bangladecor army, ar de India, Mog bagire hátot loi ziyán gorí zar, yián Ruáinggalla buli borbadi tobahi óibo de muúmikká. Amerika kúla damaga Amerikar andar hísabe. Duniyar kaida kanun bekkún Amerikar andare sole hísabe, ICC, ICJ, bola dosán ami bekkún Amerikar andar hísabe. Amerika duniyar, nauzubillah, Allah bade asé, duniyar imsakkar hísabe. Amerikattú ki gora foitto de? Amerikattú UN or fous gola diya foitto de, oinno oinno zaga maze diye de endilla. Hotá gom gorí fúno Rohingya ókkol. Arkanor masala, Rohingyar masala, yiánor maze UN or fous, kúla damaga, lunco, kaunsi gola diya foitto de. Ar tupi gola diya foitto de. Ar tupi no diyóre ya Amerika nize baze zaiyóre adda lodde. Hé? Bangladecor maze in ki Rohingya balailla? Diya foredde ar tupi, diya foredde kúla damagar, lunco, kaunsi. Rohingyar hefazotolla. Yián no gorí Amerika de asé, nize baze goliyóre de asé, military maribar bahana loi, Sinare maribálla tar moksod hásil goríbálla gole de yiánor maze Rohingyar bálai zano dikir. Amerika direct hoi diye. Amerikaye e Bangladecor army óite, Indiyar óite átot loi Mog bagire modot goribo de. Mog bagir átor maze Rohingyare tuli dito hoó. Ar Rohingyar ziba party asé, Salvation Army asé, ibare yó toba de mite, iya gori felaibálla Amerika kodom raikké de iya eto bosór bon no gore Ataullare. Buijjó né? Amerikaye hotá yián hoóile de Ataullare bon goille de. Kiyólla Amerikaye party iba no sa. Rohingyar ARSA party iba no sa, lekin Sinaye hotá yián no hoór. ARSAre toba de borbad gori do en no hoór. Tará dilor maze, planor maze táile yó musolman hísabe taráttu hámaha naforot óibo. Óile yó Sinar fúañti ziba Sinaye hát baráiye, Bangladecor Jamaat Islam, ibar fúañti añárar hók jamaat milaiya. Hín añáttu onottu hoó no fare, beci deri óite, hín duniyai to zane. Buijjó né? Jamaat Islamor fúañti añárar hók jamaat tarálloi milaiya. Buzón né ya? Tóile incállah biiznillah, yián maze Allar rahámot hámaha óibo kiyólla Rohingya mozlum koum hísabe. Amerikaye ziyán goittó sar, óde óde Rohingyare gulam banaiyóre, kiyamot aibó Rohingya gulamir tole rakí, Amerikar moksodore hásil goríbálla saá de. Héçe Rohingyar bálai nai, kiccú nai. Bangladecor tobai. Ar baro hoór añí, ya Bangladecor maze part dui giyé, eddur maze só onora gom gorí báfi só. Eddur maze Rohingya te giyé borbad, Rohingya tará, hoódde Sinaye hoódde yián de goilló, goilló, no goilló de asé nai. Goillé Rohingya lakan bála óibo, behétor óibo. Baki, ehón foila to Rohingyar uore óiye de mosola hín. Ehón Bangladecor uore óiye de. Ehón Bangladecor bari. Bangladecor maze ehón part dua gorí félaiye. E Amerika goli military re átot loi, enti Mog bagire adde Indiyare loi, Amerikaye Bangladecore dai toba gorí dibo mumkin. Bangladecor maze party dua giyé. Uggúaye Sina sáñt der, ar uggúaye army ye Amerika sáñt der. Ar dhátu Mog bagi Indiya uddá loiyóre. Buzón né? Amerikar adde Indiyar ful ducmon óiye de íba Sina. Sina Indiyar ducmon, Amerikar ducmon. Tóile Bangladecore baáttu boro asé, ei ki hoitam, bekuf hoór natti. Onora hoiba bekuf. Iín ítarattú demag nai hoiba. Bangladecor army óiye de ítarattú. Tóile Indiyar tela ítara kessú no dekér. Buijjó né? Indiyar tela loiyóre de, ziba Bangladece de asé fal der ehón. Bangladecor army añí Daktor Yunus uore no zai. Daktor Yunus sáb, yar age hoiyi añí, Daktor Yunus sáb, ya ita mada iba. Kempor Ali ita mada. Iba zeddin ibare koumi buddhi banai din hoiyo, ibar hotá, añí ibar hotá no hoi. Buijjó né? Ehón army ye Bangladecor ze step loiye, Bangladec toba de borbad óibo. Buijjó né? Ehón Islami Jamaat, ehón Jamaat Islami ba Sinar loi left goijje. Jamaat Islamor fúañti ARSA asé. Buijjó né? Sinaye diyé no faille Jamaat Islamor átot luwa fore hísabe hámaha ARSAre diyé fara fore. Hotá buzón né? ARSAre hámaha support gora fore Sinattú. Buijjó né? Tóile Sinaye ziyán goittó sar, Yurupor dá átot loi, yián zodi goródde óile, Bangladec, ya foila Arkan toba óibo né, ya Bangladec toba óibo. Bangladecor part dua ói zaibo. Tukura tukura óibo Bangladec, age zai buijjó. Allah no gorouk, añára yián no sai, lekin Bangladecor army ye ganda horkot ziín gorér, inor zoriya Bangladec toba óibo. Allah hefazot gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.